Disuruh pai melayu dubalang yo nambah rampik di bawah yang sikut sorang baburu kadal rimbu dibilang sama so itu rukun anak bimasati anak dirajo bimasati dibilang sultan itu ya sultannya kambang sultan kambang bungo nambah jalan ini yodu balang awak rancak masuk itu nambah jalan ini kini di bawah tombak cik seorang tentu sultan nambah kali nindak ya nama lupa padang nindak ya nama tinggal pai baburu lah masuk ibu mencari rusulan joki jangan itu rajonya kini itu di anak rajo bimasati nambagala sultan kambang bungo dak guna salamu itu lah banyak rimbo nanta tampu besuo bukitnya dakinya besuo luranya turuni dibilanglah rajo malah-malapi anak lecalik-calik palangkan kalau lo basuh di pandapatan memanglah berjalan anak kau kini perjalanan memang kurang elok coy tu bana malahnya kini rupanya ada inyo dalam rimbunan bagala sultan kambang bungo di hari badarok tinggi hari sadang tangari tapi sadang pembuntak bayang-bayang sadang langang orang di kampung sadang nyerami orang di balai
itu bana melanya kini sedangnya orang mandi di tapian sedang hari melatang hari bana panenan sadang kancang bana bakaja ruso dalam rimbo tumpak deinyo sultan kambang bunga bakaja ilian lata dubalang lape kate bukti masuk rimbo keluar rimbo bakaja yang melana banyak tu mengajar ruso dalam rimbo jinak ruso bukan kapalang hindak tabado melaka jinaknya itu kato sabananya tetapi dek ruso dalam rimbo bapantang mati dek buruan tuan sadang deinyo sultan kambang bungo di awal ilia mula narana sajo rupanya mula tampak lainnya kijang lesik kijang tu jinaknya bukan kepala dikaja juanya lai ditombak kijang tu hilang kijang tibola ruso batamu ruso batandu ame wa itu bana malakini nak tangguh gadang rusonya tanduknya bercapang-capang kira ruso batandu ame diturik juo dek sultan kambang bungo inyo manurik ruso tagak saja jinaknya bukan kapalang kadi sembah ruso tulari kadi tombak rusonya hilang lahiran kini sultan kambang bungo main awak tak tahu itu bana malakini padang lah mulai mula kadi ayokkan kadi pancong ruso nengadang padang katibonya lah hilang oinyo sultan baca me de ati pane wakatu itu narusonya turi yu naruso bajalan tari yu sultan kambang bungo lah cari jodoh balang nambar ampe tak basulai jalan kadi cari do balang lai hilang aka anak rajo bana nantak batamu kironya na sultan kambang bungo letari ketapian narancak kironya ruso lari ketampe si upik mandi na ruso na batandu ame pamenan putih olagando lari ada tuene sadang kamanangkok ruso tadang aku cimpuang di tapi kadang aku cimpuang di tapian mencalik ke tapian sangat rancak kironya iya orang ado mandi ndak tangguh rancak nangadi tu de tuanai itu bana melanya kini sedang keninyo anak rajo bin Masati agaklah anak rajo bin Masati tadi mencalik si upik sedang mandi nambah namo sultan kambang bungo kepana-pana memandangi ndak jale lain dinya ruso memperhatian lain indak nyoleh tekanan lain kini
Indak tangguh rancak doma anak gadi na mandi di dalam air jani malah dipandangi. Indak tawado karancaknya sultan lima konam punya Tuhan. Sultan di mana punya ba itu bana katanya kini ndak guna kadirantang lama tumpak kepada badaninya nambah namo Melayu tu Sultan kambang bunga. Awak lama ungko ate tabiang disebut-sebutkan orang mandi lah berang harimau memandangi satu tampak malah Sultan cuy tu harimau main tai pulau sedangkan inyo melakini. Basi mamam harimau masuk itu satu mendengar harimau basi mamam tekaji sinan Sultan kambang bunga melompek ke batang kayu tarinya panjik ke pucuknya itu bana malakini. Harimau tatap malah diumbinya nyunikan di harimau gadang sampailah ratik Sultan kambang bunga menggagak kayu na gadang tutuan. Harimau malah meninggal daju memakik sinan Sultan kambang bunga. Oh Tuhan tolong lambo onderang kampung tolong lambo cetu katanya kini tumpak de inyo Sultan kambang bunga la jali awak dalam rimbo bakik siale ka minta tolong. Sadang de inyo malah kini rupanya si upiak putih gandoria sudah mandi laki pakaian lah sudah mandi masuk itu laki pakaiannya nanelo. Baru tadanga orang memakik meminta tolong malah kini sadang di hati puncak kayunya calik bana di gandoria rancak sultan bukan kapan halang Tuhan. Kini rancak sultan bukan kapalang nyeturi harimau kaumbi kayu pandeyo nini malah kini usala orang ko kadibunuh. Itu bana katanya kini larilah dulu nini empalimu kato sampai harimau lari sinan bakato gondoria onde tuan nandi ate kayu datang di matuan padi iyo kok lai manusia. Kini nanambo manusia sejatanya kok iyo lai manusia sia kok gala dengan namu di makok dusun jonagari. Cuba baca 25 sadat kata sampai malah duanya baca barunya sabui kalah jo namu ambo Sultan kambang bunga anak dirajo Bima Sati kue. Putih kok iyo lai manusia sabananya kok iyo lai ndak orang bunian dalam rimbo ndak ubili dona mangasa cuba baca 5 sadat itu katanya kininya baca 5 sadat bunyi membilang gambirati itu bana kerancaknya. Kini ceko meladik putih cuba kabakan dusun jonagari cesabui galah jonamo kalau itu malah nantuan tanya nanambo malah berdua dulu badu sana nantu malah Sultan ganggu alam mambo banamo putih gandoria. Tapi dek kakak kandung ambo dapat pitana dari datuk babandiang ambo tabuang masuk rimbo tu mari siko tampe ambo itu katanya kini ambo ranjerong kampung dalam kentuan kata uju. Satu tersabui gandoria masih loso saja dari batang kayu tibo sekali melalui tanah bersalam sekali melalui Sultan kambang bunga dek kandung putih gandoria indak sangko malah badan ambo wasonya putih gandoria. Mulai mendapat kabar sedangkan negari
kita balik balan Melayu bukit sajo banamo mala putih gandoria adik di Sultan Gangwalang kini na balun batunangan ba itu kabana dapet kini batamu badan kita Caitu bana katanya kini ceko malah dedek kandung malah to pulang dia nangka rumah itu le katanya lain tak jauh rumah dari siko itu le katanya kini nambah nama Sultan Kambang Bekato di sini gandoria kalau itu malah kato le kakak ko itu kato tuan kandung ambo turikan ke kampung tuan ambo banan lalu kaini ambo nang tinggal di dalam gua nangko nambah tapa 10 tahun nak sanang pulau hati ini hilang dan payahnya mencari Itu bana katanya kini kato sampai pai kadake ini nyobanakan dini jale-jale taman ini oh nama tapa tadi Kalau iyo gondok kapai nenek panggil selalu binatang supaya janinyo keilangan kok nyampan cecek binaso badan gondok panggil di gondok salah satu nama ketujuh kamanolong Baitu bana katanya kini agak saja dininya tadi lo panggil selalu binatang menado di dalam rimbo Satu tiba binatang banyak nempati malah meminta ampun bakit ninik itu bana walaki ni mana kalian rakyat ambo tolong antan gondoria berdua je Sultan mudo nangko antan katapi kang ampun nak kandung Antan katapi nagari baitu bana katanya kini kok tiba bekok di sini tuma babalik lah kalian pabilonya besok dapat babayo tolong turi bersama-sama tolong turi mulainya gandori ya siapa panggil siapa datang itu bana kato ini tadi mendanga kato itu bebas sorak binatang banyak Lamantan si gandoria basalam gandoria joinye malaki ni inyo pai bajalan joinyo Sultan Kambang bungo la basalam lo inyo joinye sinan heran mala Sultan Kambang bungo bajalan baduo joinyo tuma gandoria lanyo antan balik keluar Maalun di sini gandoria bakato inye rampaladang kini ceko malah di gandoria apa nang kato ini kini gandoria naik lanak kate punggung gajah ba itu bana katonya kini Sultan naik lah kate punggung rusuh nak kandung
Alalai inyo katepung ruso na ninyo tumasutan kambang bungo lanyo calik bana ruso na ngadang kiro nyo itu ruso na disemba tak na modapik ruso na pakai tandu ame cuy itu bana malanyo kini nasi upiak si gondori apa ijo inyo raja tadi lanyo tujuh negari tadi iyo ke kampung Bima Sati iyo larajo ayah sultan itu banananya jalannya itu banalah kampung nanya jalan lambe di lama lah di bajalan lah jauh lah nanya tinggal lah hampir pulun kanyo jalan indak lah jauh antaranya kain jauh panjang sambilan lapuk kajelo di barando dari jauh lambek di jalan jauh basarang hampir dua potando hampir kini nala tibo di dalam kampung tibo di kampung hanya lai pada takwi rakyat tu kini sainggo iko adan kami sehingga ikolah badan kami tu bana katonya kini sehingga ikolah kami mantan itu kato binatang banyak jadilah kato sultan kambang bungo jaso jualah kamu balik sehingga iko kami diantan terima kasih banyak-banyak irusana nambah samo na mantan kami pabilo kami maimbo besok diminta datang lusana kamari citu kato malah sultan kambang bungo naninyo gondoria ba itu pulo mangaban alalapai segala binatang latingga gondoria ba duo je sultan kambang bungo tarik ke rumah dekan indak lama sesudah itu rupanya nandu balang lambar hampir sepulangnya nyodo balang tu dek sultan kambang bungo indak tahu nanaya sultan kinilah berang-berang kadu balang dubalang lah ditahan ke ampeknya lah ka dihukum pancong ke ampeknya kau ndak balik lah sultan kambang bungo di pado malari itu mungkinlah mati si dubalang untung capek dubalang tibo ndak jadi sultan kane pancong ba itu bang laki ni indak guna dirantang lama indak guna dibilang mana sedang di badan dirinya sedang di badan malah dirinya kini rupanya dubalang satu tampak sultan kambang bungo gadang hati ndak kabado ndak jadinya kane pancong tampak lo nya membawa putih dan sangat rancak galak saja malah Raja Bima Sati dibawa naik ke Anjong langsung ke Anjong paranginan satu tibo di hati Anjong minuman jo makanan alat-alat sudah makan sudah minum di sinan baru ke ditanya di sinan baru ditanya anak maso itu nak kandung sultan kambang bungo ba jadinya mengko cari yang joinyo tu madu balang dan ada ayah sabananya mengko bacari yang bojo dubalang mengko sampai berpisah jauh dan inyo dubalang naik ke bukit mengajar rusuh sangat banyak rusuh indak kabado kat siku arem kata golek ba itu bana buruan kami nasari tadi itu bana katanya kini ambo kenilian data saja membawa tombak nasabuah batamu lah rusuh na paling ada rusuh gadang batandu amin larinya indak namu kancang dikajar esok kadapik disembahnya malompek ba itu bana katanya kini indak namu dapik doyai rusuh na gadang
kadi tombak inyo pun hilang kadi pancung inyo mailak ba itu ruso nagadang turuso gadang batandu ame kironyo pamenan putih gandoria ya kandung pemainin putih gandoria citu bana katonyo kini balari laru soto ketapi aye sadang kamanyembah-nyembah juo awak mencalik ketapi aye kironyo tampak lanak gadi pali rancak kironyo ikola putih gandoria na sabananyo iyo baku cimpuang dalam ayam pita jatuh awak nika cimpuangnya tindak tangguang kecimpung mandi si jogi-jogi si tapuang malah di tepi jalan rami malah kecimpung mandi raso karuru rasonyo perhatian ba itu bana kato sabananya ambo mencalik-calik jo sedang menyebut-nyebut betul ya citu bana katonyo kini sedang mencalik-calik masuk ayah ye jani orang mandi rancak loba aloy ndak ketapana lambo memandangi sedang mencalik tapik-tapik kibolo harimau basi mamam tekajui ambo malade inyo hampir tepantiang malah masuk air dah tampak kayu ambo lompati langsung ambo manjek kayu langsung lambo kapucuknya harimau meninggal go ambo indak tangguang bunyi harimau kamanangkok badan diri ambo rupanya de ulambo memakik tampaklah di putih gandoria kok tak ditolong ya dek gandoria lah mati ambo diari kini untuk ditolong gandori bakato sinen melarajo bimasati anak kandung putih gandoria kini cuiko na sabananya untung la putih nama nolong kondak la mati sultan kambang bungo na Siko malah naik sampai tinggal itu wana katanya kini menjawab besinan gandoria ko itu nang kecil ayah nambo tentu yo disiko tinggal ya musangko ya konten kakak musangko kakak kandung di madu sunak janagari ko itu nanayatanyo ambokan urang kampung dalam kami kanang ko canak balam siko jantan siko batino nan tuo na laki-laki nang ketik badan diri ambo nan tuo sultan ganggo alam menjadi malah pucuk pimpinan kampung dalam dapik liau menjadi raja tetapi wakilnya datuk babandiang urang indak semangga urang nan indak bapangana itu katanya kini sepenindah kakak ambo pai jalan-jalan mencalik le di sana inya dapik ambonya buik malah cara itu ambonya kuasai di datuk babandiangnya ajak membuat jahit ambo tak namu malah pakai inya sampainya buik di tanah kakak ambo dek kakak percaya pulo sampainya buang masuk ri
Sadang deinya si dubalang berang kepado Melayu tumada tuk panti nak tanggung berang hatinya dek nyinyi berang latigo tangkabana pajaku kini barang kelang kini bekong mati kami obu.
dibunuh itu kata sabananya tumpak kepada si dubalang berang kepada Datuk Panti. Hari malam kepada roksi yang Kabadarok siang hari badarok darang siang atando hari kasiang badarak badarun darum bunita miang rang balari tersingkok candonyo ambun lanak siang bantuanyo hari ala siang harinya pandang atta bantang si matuari itu bana hari siang latabi lemah atau hari kini tuan. Tinggi bantu matuari sirek sumirek kok nyota wanam ilang kama kadi cari ngecari sultan ganggu alam itu bana melakini sadang diinyo melatadi nambah-namo melayu Datuk Panti tiba tambah berang lah siang bantu nyari lah datang orang cik-cik lah datang orang dari li lah datang orang dari mudi rupanya malah lah dapat kabar ke rajuannya ada orang malam tadi hampir ditangkap di Dubalang kini berjalan di kampung kau tolong cari bersama-sama itu kabarnya nambuli Datuk Panti tak kalari-lari lah datang orang nambah sama orang banyak kenawak seorang itu banyak melakini adonanyo batu di bayanya adonanyo kayu di bayanya pasamokan Datuk Panti tersasak lari melakini baru disentak kari 7 kilo kari karamat saja dulu kari pusako melakini paca-paca langkah tidur nyelo suri bak tanam jambukan bantu basiang alanya rambah malah orang nambahnya ado balimo sama mati 10 sekali rabah orang bakuak malah masuk itu letakui rakyat madaki barulah datang raja tang hadiri barulah datang malah rajo tadi itu bana melakini sedang di rajo malah nyolai rajo ni ayo kanamunya rupanya na rajo ani ayo ala datang melakini datang buang gadang badannya lah datang kini kama aja indak tawadu de berang hati mencalik malah orang baru datang itu bana malahnya kini sedang di rajuannya yang borolahiga badar raju dok tanggung godong badar raju datang mengajak malah Datuk tadi satu tiba di Datuk yang jangan sampai sebantu itu lah banyak anak buah-buah mati itu kok banyak angkulo lah itu bana katanya kini kok juang buang bulia koma baku rame tak tahu di badan ambu ikona rajo yang aniayo iyo maniayo sifat saja dulu aja itu nyambuan pandai tak kambo bari yang hidup lain dicubo malangku malah ada ulu kok iyo indak hidup lain cubo kini kabacaka lah cubo patut kamamaku indak antalo do seorang duanya cubo lambui malambui kaninyo lah kare kaduanya indak talok sebagai yu indak nambar yang seorang yu lah ganti ampe mampetkan indak nang talok cik yu indak nang patah seorang yu ba itu bana kakarenya bakato sinan rajuannya yo kari yang yo kari yang ku jitu bana katonya kini
Basobok kare sama kare batamu bagak sama bagak cuitu bana melakini tumpak di rajo ni ayo bakato ka anak buah mata liannya na banyak tolong cari tali na banyak tolong tangkuk pajak ketekku dikabik tangan kabalakang diambil kini kabalakang dibawa masuk penjara nak berkawan dia sultan ganggu alam itu bana katanya kini anak buah patuh seluruhnya indak nak menjawab kecik rajo siap malah anak buahnya indak nak tanggung anak buah datang tak kabar oleh kebanyaknya dari lir datang babonong dari mudia datang sekawan itu para malahnya kini tutup barisan nyeleng nanti membuat tali salai seorang alala tibo malahnya lai satunya tibo anak buah banyaknya besar kokkan malahnya datuk yo kan datuk panti tadi hilang akar datuk panti dili malah datang babonong di mudia datang sekawan ala babonong menangkuknya dari balakang ala tibo dari rusuh ala datang dari mungko ala tampak pulau nyobayang-bayangi datuk panti di sini dapik malah kane kabik inyo agak malah jo tali nyoangan pulau jo tangan agak ragu datuk panti lah dapik sini kane kabik datuk panti tujuh tali sekali tibu lah boleh sangajo oh lakane sedangkan inyo malaki ni maalun di datuk panti agak sajo di badan inyo setonyo tangkuk di pareman banyaknya kabik tangan kabalakang setonyo andu tangan kabalakang sadang di inyo malaki ni rupanya di datuk panti tadi ala di kabik tangannya kini dia elo tari di paremannya elo sepanuh negari di hati waktu bacancang jangan kabintu bante indak itu karenya pulo datuk panganti ya dia kendengi dipanggang malah tak namu wangi di banam tak namu mati bak itu bana pulau datuk panti sama karya sultan ganggu alam urang lah jale sapang hilang akan rajo ini ayo hilang akannya membunuhnya kini ceko kesimpulan antakan masuk pinjang roh ala Tuhan ini lanyo antang ke penjara racun di dakik sultan ganggu alam di sinan pulau kata kabik cik kamar je sultan ganggu alam sabuk di sinan kamarnya agak panai baik itu bana kata rajo aniayo sinan tahanan barik-barik citu kata malah inyo kini itu perintah rajo aniayo di dakik sultan ganggu alam di sinan lah datuk panti kata kabik kaki di kabik kaduhnya pinggang barantai masuk itulah di kandang Caitu bana malanya kini pinggang barantai masuk
masa itu ala tekabik kaduanya. Urang dipai malah nama antakan ala keluar urang na banyak pintunya kunci dari luar. Tumpak de inyo sultan ganggu alam atau nanindak letanya langkan badan lalita masa itu baru maimbo sinan Datuk Panti. Oh dusana sultan malah ganggu alam dusana ambo malah nandisiko jagolah dia dari lalu mencari langkah dusana angko ikon Datuk Panti de ulah mencari ganggu alam malah samo sapara sayen badan kita rakyat kita lah samo abi mencari sultan ganggu alam menangis sultan ganggu alam. Onde dusana ede ulah karajo Datuk Babanjang iko jadinya badan kita. Mau ni pinjaro racun kok kita ala batamu tumpak di adik kita putih dan doria antalura nama anu nalabus kawanai. Perangai kawan kita juga nambah nama malah Datuk Babanjang. Iyo lain tak manusianya rupanya Datuk Babanjang. Tindak adik kironan salah. Barangkali kau tak dibuang lah gandoria. Mungkin tak langang negari kita. Sadang batangisan sebantu itu residen di Bangkaulu balai di Tengah Lawi kita letakkannya di sini dulu gandoria pulau kita sangabui otuan negeri. Gandoria pulau kita sabit tumpak di putih malah gandoria janji nak ampir malah jadinya tumak waktu itu. Iyo je sultan kambang bungo jo anak rajo Bima Sakti itu bana malah kini. Bakatolah rajo Bima Sakti anak kandung putih gandoria. Bisiko saja lah nak baralik boleh diate gajah kuning iyo boleh dibuat payung kadang dibuat palang suto di sini nupiak di lataan kawin baduo je si buyang boleh di sini perkawinan diresmikan ala kok sana ngati nak kandung menjawab di sini ranang gadi kok iyo ambo dikawinkan ya kandung ni kami babalik dulu ke kampung lalu mencari korong nagari di sini nambo langsung kawin no bapak itu bana katanya kini kok iyo ba itu bana bapak lape jatina suci serato mukona janji serato mulutnya nan sadang. Itu katanya kini mulut mani kucing dan hura di sini nanti mengkot tadayo dibilang sinan bapak jo mandikan agak sajo lah rajo Bima Sakti mencari putih gandoria nangka jadi menantu awak nangka jodoh si buyung malah sultan kambang bungo indak tangguh rancaknya putih maalun lah sultan kambang bungo indak dibilang labuana sanang hati indak teradolah kabarantiknya badu juga jamu kamu kasihnya kena pahit ke kampung dalam. Itu bana mulanya kini sadang de inyo orang muda turuponya sama so itu tumpak kepado mulainya tu masutan kambang bungo iyo baduo je siupiak gandoria pulang jo kudonya narancak di ate kudo kaduonya menuju jerong kampung dah.
jauhnya cek kudodo kaninyo menuju ranah kampung dalam. La jauh bukit nanyo daki la turun lurah menaki bukit itu bana masoi. Lama malah kita bilangkan Nabi hari malah bilang hari lecukui hari sepakan baru terpaksa ke kampungnya di sulit diambil kesadam randi lapo dipandang kampung ala sunyi iya gondo kamana kamai bawa mai gondo kamai bunda ada orang seorang rumah terbuka dipandangnya tuan kandung jambu kamadu sana kita kini malah sultan ganggu alam kakak kandung si Gandoria hula karajo datu ababandiang abacari panjang jodoh sana itu bana kato Gandoria tuan nindak malah berpikir dulu indak tahu malah di datu ababandiang di ula karajo datu ababandiang bacari panjang badan kita kini lalangang nagari bantu iko dia kola langang nagari itu katonya kini indak lama sesudah itu rupanya tampaklah orang lalu seorang sedang berjalan sama seorang inyo entong ditakwik saja tampak de inyo Gandoria buyong nan sedang lalu mangalo lari tampak ambo kabatanyo kini malah isi nagari kode itu bana katanya kini menjawab di sinan mulainya orang lalu onde kakak dan akan bana dan dia cik nama tanya kalau nanisi negari kolabi disembah si Garudo disuruh dirajo angin garang itu bana katanya kini 100 rajo anyayo nan tinggal di ulu kampung dalam Rajo siko kini nyotanyo tatawan mula di rajo anyayo kini tatawan di penjara racun. Kalau datang orang kasinan atau kok tampak orang di siko kok tahu Garudo gadang nabi disembah kesadonya di sana kini sedang di badan dirinya nambah namo Melayu si Gandoria tumpak kepadu badan diri ibu hati ndak tabado terang ale kakak dalam penjara naninyo datuk babandiang ko mungkinlah mati di Garudo segala rakyat sudahlah habis itu bana malahnya kini dibilang sama so itu tumpak deinyo le Gandoria bakato malahnya kini kabake sultan kambang bungo tuan kandung nangakan bana uni diadik rumah gadang uni malah dianjung ko diadik aju adik cerituan bakato sinan Gandoria tuan ambo mangkoco itu kabakato mukasi ambo tuan yang kamahuni anjung nan tinggi itu bana katonya kini diambo menjapik kakak biasa saja tunyo tuan kandung bela kakak adik menyapu itu
bana katanya kini ndak lama sesudah itu berkata sinan melaka mambuho kini ceko dijek kandung berpantang tuma adik sabui itu lo nan adik bilang kok mati biasa mau mati. Itu bana malahnya kini ndak lama sesudah itu kurang aja garudo kadang indaknya tahu malah baso ambo malah nan adiknya yo le tuan kandung ialah sultan ganggu alam. Itu kata sabananya tinggal tuan di rumahku ambo menuju olah nagari tuwe. Dangakan bangala di tuan kalau tuan malapai jo ambo ko ambo pai tuan tinggal itu kan pati jo kato ganggu kini ceiko malah sabananya dengan dola jale punya kakak na liu tu maksudkan ganggu alam itu kan kakak kandung gando biar gando pai menyapinya malu na ambo manunti kena tuan ini. Itu banyak katanya Melayu gandori yakini ceiko dijek kandung katona sultan kambang bungo. Ku ajik kana ya parang na nambo ketinggal siku ayo ndak sanang dia tiambo dah dia cetu banyak kato sultan kambang bungo. Kok mati adik di medan peparangan napo ketenggang badan ambo. Citu kato sabananya galak sajo nang gandoria kolej citu nang dituan petangkwi samo makan tanah kabuki samo didaki kalura samo dituruni. Perandam lai ke samo basa kita jalan dosana kita barangkit kini juga. Satu tersabui cara itu pai sekali keduanya menyapu sultan ganggu